Buenas tardes, compañeros público asistente. Nuestro grupo está conformado por Stephanie Puma, Mari Figueroa, Luis Alberto Machaca, Sandra Maribel Santos Leiva, Luis Saavedra y la que les habla, Betty Delgado. Vamos a hablar en esta oportunidad de nuestra riqueza, de nuestra selva amazónica, la madre naturaleza. Queremos hablarles de algo que nos ha sorprendido. Es una bebida, Bio Amayo. Es la iniciativa de una familia visionaria peruana, digna de imitar, que ha puesto en valor nuestra Amazonía y exótica selva, resaltando los sabores naturales de las frutas tropicales, y en apoyo a nuestros compatriotas de las comunidades nativas de Pacay y Samiria, que viven en frontera con Colombia y a las riberas del río Amazonas. Le dejo con mi siguiente compañero. Muchas gracias por su atención. Hola con todos, mi nombre es Sandra Santos Leiva. El día de hoy les voy a hablar de algo muy importante, de las riquezas que hay en nuestra naturaleza y que muchas veces no lo valoramos, que esto nos puede cambiar la vida en un abrir y cerrar de ojos. Bueno, enseguida, después de la pandemia del COVID-19 nos hemos quedado un poco con el trauma de comer algo que no afecte nuestra salud y por el contrario que fortifique nuestro sistema inmunológico. Y al consumir algo natural, sin preservantes como jugos naturales o similares, y qué mejor que esta bebida de frutas de nuestra Amazonía. No solo ingerimos un jugo de frutas naturales, sino que contribuimos a proteger la biodiversidad, empoderando a las comunidades indígenas, quienes pues viven en las cercanías del río Amazonas, cuyo nombre quechua es Amaru, cuyo significado es serpiente y Mayu significa río. Con esto les quiero decir que para que nosotros podamos alimentarnos de la manera más adecuada, para sentirnos bien en nuestra salud, cuidamos de la naturaleza, que nuestra naturaleza esté sanamente bien, para que nosotros también estemos bien. Ahora le doy paso a mi compañero para que exponga la siguiente parte. Muchas gracias. Muchas gracias, compañera, por el pase. Buenas noches, profesor. Buenas noches, compañero. Me toca presentar este tema muy importante, que es el consumo natural de esta bebida. Al consumir las frutas naturales, sin preservantes, jugos naturales, ¿qué mejor que hablar de nuestras frutas de nuestra Amazonía peruana? Así contribuimos a preservar y a proteger nuestra biodiversidad. Y también de la misma manera apoyamos a empoderamiento de las madres, de los jóvenes, futuros padres de familia, a esta comunidad indígena. La comunidad Pacaya Samiria del pueblo Cucama, ellos utilizan su cultura ancestral, su conocimiento y estilo de vida es digno de hacerlo conocer al mundo, porque ellos preservan nuestra Amazonía peruana. ¿Cómo? Preparando estas bebidas deliciosas con las vitaminas que contienen: vitamina A, B y C. A, para retención de memoria de los niños. C, para aumentar nuestro sistema inmunológico. B, para producir los glóbulos sanguíneos sanos. ¿Por qué no consumir esta bebida natural? No solo para nuestro beneficio como consumidores, sino también para apoyar a nuestra comunidad indígena.
Apoyemos a la familia de Pacaya Samidia, la comunidad nativa. Muchas gracias, compañeros. Gracias, profesor. Buenas noches, profesor. Buenas noches, compañeros. Mi nombre es María Stephanie Puma Córdoba. En esta oportunidad me toca exponer sobre las características de Biomayo. Es una fuente de vitamina A, potasio y tiene un alto contenido en vitamina C, por lo que posee una acción antioxidante que contribuye a reforzar el sistema inmunológico. Sus sabores son arándanos, camu camu, manzana, aguaje, aguaimanto, superfrutos que favorecen a nuestro sistema inmunológico con antioxidantes y beneficios a la salud. También es un jugo natural sin preservantes de nuestra Amazonía y al consumirlos contribuimos a proteger la biodiversidad, empoderando a las comunidades indígenas. Gracias.